بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, АллахӀ сийлахь йолу цӀарах лаьцна, Ал-Ӏазим аьлла йолу цӀарах лаьцна дуьйцур ду вай. Ал-Ӏазим аьлчи вай маттахь сийлахь, веза верг бохур ду-кх иза. Иза Къуръан чохь исс меттехь еана иза, АллахӀ сийлахь йолу цӀе. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь деана иза. ТӀаккха хӀора ламазехь хьахош ю вай иза, АллахӀ сийлахь йолу цӀе, «Субхьана Раббиял Ӏазим» олий. ЦӀена ву-кх сан Дела, лекха сийлахь волуш волу, сакхтий мел долчу хӀуманах олий, ламазехь хӀора вай рукуӀехь олуш ду вай иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амар дина вайга рукуӀехь иза АллахӀ вазве аьлла: «فأما الركوع فعظموا فيه الرب عز وجل، وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: рукуӀехь вазве шайн Дела, то есть «Субхьана Раббиял Ӏазим» ала, амма сужудехь хьан доӀа даргахь къахьега, герга ду шуна цунна жоп дала аьлла. Ткъа АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, сийлахь йолу и цӀе Ал-Ӏазим, цо вай тӀе нисдо АллахӀ, и сийлахь хилар шен цӀерашкахь а, шен сифаташкахь а, и сийлахь хилар, и веза хилар къинхетам барехь а, шен ницкъангахь а, шен хьикматехь а, ша хӀума даларехь а, халкъаца царна Ӏуьналла дарехь а, царна дика дарехь а, шен нийсонгахь а, массо а хӀумангахь лекха сийлахь ву-кх АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. «فلا أحد يساويه ولا عظيم يدانيه». Цу АллахӀ цхьанна нислуш сийлаллехь цхьанна хӀумангахь вац-кх цхьа а. واعلم أن معاني التعظيم الثابتة لله وحده نوعان. Хаалахь, АллахӀ сийлахь хилар бохучун шиъ кеп ю хьуна цунна: أنه موصوف بكل صفة كمال. И АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, хилар, шен сифаташ долуш массо а кхачаме долу сифаташ АллахӀ хилар. ТӀаккха царах ду-кх АллахӀ массо а хӀума хууш хилар, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар, массо а хӀуманал а веза, сийлахь АллахӀ хилар, субхьанаху ва таӀала. Массо а хӀуманал а АллахӀ сийлахь ву-кх иза, латтанаш а, стигалнаш а цу АллахӀан куьйга тӀехь цхьа кӀезиг буьртиг санна бен дац-кх иза. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. АллахӀ Дала боху, АллахӀ бан ма-беззара лерам ма ца бира цара, вазван ма-веззара АллахӀ ваза ма ца вира цара иза, боху цу керста наха. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. АллахӀ Дала шен куьйга хьулдина хӀара долу латтанаш а къематдийнахь шен куьйга хьулдийр ма ду. والسماوات مطويات بيمينه. Стигалнаш АллахӀ дӀахьулйийр ма ю шен аьтту куьйгаца. Иштта сийлахь веза ву-кх АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. ومن معاني عظمته تعالى, цу АллахӀ сийлахь хилар, веза хилар бохучун маьӀнах ду-кх: أنه لا يستحق أحد من الخلق أن يعظم كما يعظم الله سبحانه وتعالى. АллахӀ санна вазвар хьакъ долуш вац-кх цхьа а цуьнан халкъах. АллахӀ ву-кх шена массо а кхачаме долуш долу. ТӀаккха яккъа и мел йолу вазал, дозал и шен дерг АллахӀ ву-кх, субхьанаху ва таӀала. Цундела АллахӀ санна вазван цхьа а вац-кх цуьнан халкъах, вазван мегаш. فيستحق جل جلاله من عباده أن يعظموه بقلوبهم. АллахӀ, субхьанаху, хьакъ долуш ву-кх цуьнан лайш и вазван шайн дегнашца, وألسنتهم, шайн меттанашца, وجوارحهم, шайн дегӀан меженашца. وذلك ببذل الجهد في معرفته. ТӀаккха и муха хир ду хьуна аьлчи, стаг къахьегарца и АллахӀ вовзаргахь, ومحبته, и АллахӀ везаргахь, والذل له, и АллахӀан муьтӀахь хиларгахь, цунна хьалхахь ваьхьатаьӀна хиларгахь, والخضوع لكبريائه, цу АллахӀан кураллина хьалхахь стаг ваьхьатаьӀна эсала хилар, والخوف منه, цу АллахӀах кхерарца, وإعمال اللسان بالثناء عليه, маттаца АллахӀ хеставарца, وقيام الجوارح بشكره وعبوديته, дегӀан меженашца АллахӀан шукар деш цунна Ӏибадат дарца, и ду-кх и АллахӀ вазвар. ومن تعظيمه, и АллахӀ вазварх ду-кх, أن يتقى حق تقاته, цу АллахӀа хьакъ ма-дарра кхерар, فيطاع فلا يعصى, АллахӀан муьтӀахь хуьлуш цо, цунна Ӏеса а ца хуьлуш, ويذكر فلا ينسى, АллахӀ хьаха а веш цу АллахӀ, АллахӀ хьаха а веш, АллахӀ дага а вогӀуш, и АллахӀ виц ца веш, ويشكر فلا يكفر, тӀаккха АллахӀан баркалла олуш, АллахӀан хастам беш, АллахӀан шукар деш, керстаналла а ца деш цуьнца. И ду-кх АллахӀ вазвар. ومن تعظيمه, и АллахӀ вазварх ду-кх, تعظيم ما حرمه وشرعه من زمان ومكان وأعمال. АллахӀа хьарам дина долу хӀума даздар ду-кх иза. ТӀаккха АллахӀ Дала вайна меттигаш, цхьацца йолу меттигаш а, заманаш а, Ӏамалш а язйина йолу вайна уьш язъяр АллахӀ вазварх ду-кх. وذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Боху АллахӀ Дала, баккъалла АллахӀан шаӀаирш язъеш волу стаг, шаӀаирш аьлла цигахь Ӏелам наха аьлла, гӀурбан йиш йолу хӀума иза ярста а йина, тайина, тӀаккха и иштта еза лелар, тӀаккха эцу юкъа догӀуш ду иза, АллахӀ вазварх ду иза. Цхьаболчара аьлла цигахь хьаьж белхаш а, Муздалифа, тӀаккха Ӏарафатехь латтар, Сафа, Марва, и меттигаш язъяр, цигахь Ӏибадат дар, АллахӀа ма де аьлларг Ӏаддитар, и ша дерг а АллахӀ вазварх ду иза. من تقوى القلوب, и хӀума даздеш иштта волу стаг من تقوى القلوب, цуьнан дегнаш, даг чохь кхерар хилар бахьана ду иза. АллахӀ кхерар хилар бахьана ду иза. وذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. Иштта аьлла АллахӀ Дала, баккъалла АллахӀа хьарам дина долу хӀуманаш даздеш волу стаг, فهو خير له عند ربه, АллахӀан гергахь дика хир ма ду цунна, АллахӀан гергахь дуккха дика ма ду цунна аьлла. ТӀаккха АллахӀа хьарам дина долу хӀуманаш, хьурумат аьлча кхузахь АллахӀа хьарам дина долу Ӏеса долу хӀуманеша гена валарца, уьш ца дарца, и ду-кх и АллахӀа хьарам динарг даздар. То есть цунна герга ца гӀерташ, цо тӀаккха и ца лелош. Цхьаболчу Ӏелам наха иштта маьӀна а даьккхина цу аятан хьокъехь. Цхьаболчара важа дӀадахана долу аят санна маьӀна а даьккхина АллахӀ Дала, масалан, хьаьж белхашкахь, тӀаккха хьаьжехь, цӀий Ӏана ца деш, то есть е мегаш йоцучу хӀуманаш, тӀаккха охота ца еш, тӀаккха хьаьж белхашкахь, и хьаьж белхаш даздеш, Ӏарафатехь латтар, Муздалифатехь хилар, и хӀуманаш даздар иза АллахӀ вазварх ду иза боху. ТӀаккха иштта АллахӀ вазварх ду-кх, ألا يعترض على شيء مما خلقه أو شرعه, АллахӀ Дала кхоьллина долу, я АллахӀ Дала шариӀат дина доссийна долу хӀума цунна дуьхьал ца вийлар, АллахӀ вазварх ду-кх иза. ТӀаккха вай и АллахӀ вазвар стеган муха хир ду, АллахӀа кхоьллина долчу хӀуманан ойла ярца хир ду-кх иза. АллахӀа хьан мел кхоьллина долу хӀума, мел кӀезиг доккха а вай эцу хӀумангахь ойла йича, سبحانه وتعالى العظيم вуйла хуур ду-кх вайна иза, тӀаккха сийлахь веза ву и АллахӀ سبحانه وتعالى. Эцу АллахӀ цӀарца, АллахӀ цӀе вайна евзинчул тӀаьхьа العظيم аьлла йолу, ийманах хьан хила езар асарш хӀун ду, الخشوع والخضوع لله تعالى, АллахӀан муьтӀахь хилар ду-кх иза, цунах кхерар ду-кх иза. والتذلل لعظمته, цуьнан вазаллина муьтӀахь хилар ду-кх иза, цуьнан вазаллина хьалха вахьтаьхьна хилар ду-кх иза. وإفراده وحده بالعبادة, цу АллахӀан цхьанна Ӏибадат дар ду-кх иза. Цундела АллахӀ Дала хӀара ламаз шен рукнашца, важибашца, азкарашца царний вайна шариӀат дина доссийна-кх иза, вайна тӀе а диллина, ша вазвайтархьама. Иштта Ибн Къаййимас ма-аллара, и ламаз дуьйцучехь, цул тӀаьхьа стаг рукуӀе воьду иза, шен букъ вахьтахьа а бай, АллахӀ сийлаллина муьтӀахь хуьлий. Цу АллахӀ сийлаллина хьалха вахьтохьий иза. АллахӀ уггар сийлахь хилла йолу цӀарца, Ал-Ӏазим аьлла йолу цӀарца АллахӀан зикр а деш рукуӀе воьду иза. Иштта ومن تعظيمه سبحانه نفي الشركاء والأنداد عنه. ТӀаккха АллахӀ вазварх ду-кх, цу АллахӀца царний накъостий ца хилар, АллахӀца декъашхой ца хилар, иза нафью дар. И АллахӀца декъашхой а бац, АллахӀца царний накъостий бац аьлла, Эцу хӀуманах тешар АллахӀ вазварх ду-кх иза. АллахӀ ма аллара: «ولم يكن له كفوا أحد». АллахӀца нислуш цунна цхьа а декъашхо вац АллахӀе. «ما لكم لا ترجون لله وقارا». ТӀаккха хӀун ду шуна хилларг, боху АллахӀа? «ما لكم لا ترجون لله وقارا». АллахӀ дан ма-деззара, вазво ма-веззара ваза хӀунда ца во аша? ومن تعظيمه سبحانه إثبات ما أثبته لنفسه أو أثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم. И АллахӀ вазварх ду-кх, АллахӀа шен сацийна долу сифаташ, и сифаташ сацадар, царах ийман диллар, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сацийна долу сифаташ, тӀаккха цу АллахӀан цӀераш, царах ийман диллар, эцу цӀерашийн харц маьӀнаш ца дохуш, тӀаккха мелхо АллахӀа ма-даккхара, АллахӀа ма-аллара цунах ийман диллар, АллахӀ ليس كمثله شيء, цхьанна хӀуманах тера вац иза, وهو السميع البصير, хезаш, гуш ву и АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. АллахӀ вазвар ду-кх, АллахӀ вазварх ду-кх цу АллахӀа сацийна долу сифаташ, цо шен хьахийна долу сифаташ, элчано хьахийна долу сифаташ АллахӀан, и царах ийман диллар, ма-дарра, цунна харц маьӀнаш ца дохуш, церан кхин маьӀнаш ду бохуш, АллахӀа даьккхина долу маьӀна галдаккха а ца гӀерташ, Ӏар АллахӀ вазварх ду-кх иза. Иштта АллахӀ вазварх ду-кх تعظيم أمره سبحانه ونهيه, АллахӀ Дала де аьлла долу хӀума, цо ма де аьлла долу хӀума даздар, وتعظيم نصوص الكتاب والسنة, тӀаккха Къуръан а, суннатехь деана долу, Къуръан а, суннат даздар, иза АллахӀ вазварх ду-кх иза. ТӀаккха шена хетарца АллахӀа, элчано бохуш дерг шена хетар, цу шина хӀуманна хьалха ца даккхар, АллахӀ вазварх ду-кх иза. АллахӀа ма-аллара: «فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما». Хьан Делора, боху АллахӀа, шех дуй бууш, хьан Делора, уьш ийман диллина ма бац. Цара хьо шайна юккъахь хьукам деш верг хӀоттаваллалц шайна юккъахь доьзна долчу хӀуманна, цул тӀаьхьа церан дегнаш чохь цхьа а гатто ца хилла, кхоччуш цара муьтӀахь хиларца, муьтӀахь хиллалц уьш ийман диллина ма бац, боху. وتعظيم, цундела АллахӀ вазварх, цуьнан элча вазварх ду-кх АллахӀа а, цуьнан элчано а мел аьлла долу хӀума даздар. И АллахӀ вазварх ду-кх иза. ТӀаккха иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма де аьлла долу хӀума, и АллахӀ вазварх ду-кх хьо цунах гена волуш хилар. Хьо нагахь санна къинош деш мел ву, АллахӀ вазвар хьан даг чохь гӀийла ду хьуна. Цундела керста нах АллахӀ вазвар церан даг чохь доцун дела, «ما لكم لا ترجون لله وقارا», хӀун ду шуна хилларг, АллахӀ ваза хӀунда ца во аша? Боху АллахӀа керста нахе. Цундела оцу керста нехан даг чохь дац АллахӀ вазвар, цундела муьлхха хӀума а до цара. Муьлхха хӀума а до цара. Бусулба стаг къинош летош волу АллахӀ вазвар даг чохь гӀийла ду цунна. АллахӀ вазвеш хилча, АллахӀа ма де аьлла долу хӀума Ӏаддуьтур ду цо, бӀаьрганегӀар ца тухуш. Масалан, АллахӀан ду лекха хилла долу масала. Вайна юкъахь, масалан, адамашна юкъахь, гӀийла долу адамашна юкъахь, ахь цхьа лерам беш, хьуна гергахь цхьа чӀогӀа а волуш волу стаг цхьа хӀума ма де аьлча, оцу хӀуманна герга ца воьду-кх хьо, цунна лерам беш. А АллахӀ хьо кхоьллина волу, хьо Ӏуналла деш волу, хьо бусулба а вина волуш волу АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьа хӀума ма де аьлча, и хьо хӀума деш валахьа, АллахӀ вазвар хьан даг чохь гӀийла ду хьуна. Амма АллахӀа ма де аьлла долчу хӀуманах хьо гена волуш валахьа, АллахӀ вазвар хьан даг чохь чӀогӀа ду хьуна. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьа де аьлла тӀедожийна долу хӀума, оцу хӀуманга хьо сихо еш хилар, цунна хан хьо ларъеш хилар, тӀаккха цунна рукнаш а, масалан, ламаз хьалаьцча, и ламаз рукнаш, и ламаз ваджибаш довза гӀертар, иза ламазехь Делах кхерар хилар, иза АллахӀ вазварх ду хьуна. Иштта АллахӀ вазварх ду хьуна, АллахӀа хьарам дина долу хӀуманаш наха лелочу хенахь хьан даг чохь Делан дуьхьа оьгӀазло хилар, иза АллахӀ вазварх ду хьуна. Нагахь санна хьуна цунах цхьа а чот йоцуш, цхьа а бала а боцуш хьо лелаш валахьа, тӀаккха АллахӀ вазвар хьан даг чохь гӀийла ду хьуна. Иза АллахӀан хаза хилла йолу, сийлахь йолу цӀе яра иза, Ал-Ӏазим аьлла йолу. АллахӀа ийман лойла вайна оцу АллахӀан сийлахь йолу цӀарца Ӏамал ян. والحمد لله رب العالمين.